Berapapun banyaknya hambayang di banyu, maka tetap pohon yang aslinya itu satu. Kada dua, kada tiga. Dan kita melihat pohon yang di banyu itu bukan memadahakan adanya pohon di banyu, tapi menunjukakan dan mengesahakan adanya pohon di tabing. Itu misal pertama. فإنها لا تمنع سير السفن. Karena pohon yang di banyu, ambayang itu tadi, لا تمنع سير السفن, kada mahalangi akan jalannya kelotok, karena kadada pohonnya, bukan karena ada, walaupun ada hambayangnya. Jadi kada mahalangi lawan jalannya kelotok. فلا حاجب لك عن الله. Maka kesimpulannya, kadada yang mendinding akan engkau untuk memandang kisah Allah itu kadada. Semua yang ada, baik langit, bumi, dan isinya itu seperti hambayang yang mengesahakan bahwa Tuhan itu ada. Seperti pohon di banyu tadi mengesahakan ada pohon di tabing. Jadi pohon yang di banyu itu menunjukakan bahwa bukan mengesahakan adanya pohon di banyu, bukan. Buktinya kelotok kawa aja lewat. Tapi adanya ambayang pohon di banyu itu menunjukakan ada kisah pohon di tabing. Artinya kita kada harus tertipu atau maanggapi atau memandang adanya pohon di banyu. Cuma nang masuk ke utak kita, pohon itu ada. Di mana? Di tabing andaknya, bukan di banyu. Langit ini ada, bumi ini ada, isi keduanya ada. Nah, adanya langit, adanya bumi, ada isi keduanya, ini bukan mengesahakan langitnya, bukan mengesahakan buminya, bukan mengesahakan isi keduanya, tapi mengesahakan adanya urang. Dan urang itu adanya, nampaknya, jelasnya, مخالفته تعالى للحوادث. Bahwa sidin itu ada. Kisah sidin tu nang jadi yakin tu bahwa ada, menenya adanya langit tu pang. Jadi adanya langit sama lawan adanya ambayang pohon tu di banyu. Jadi adanya nitu aja nah, adanya. Jadi adanya ambayang pohon itu bukan menunjukkan ada pohon di banyu, tapi menunjukkan ada pohon yang sabujurnya. Ya kan? Adanya langit bukan menunjukkan langit baisi sifat ada, kada. Tapi mengesahakan ada urang yang bujur baisi sifat wujud, yaitu nang bujur baisi sifat wujud itu yaitu Allah. Nah, mintu. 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 Jadi, langit itu menunjukakan kisah Allah. Sebagaimana hambayang di banyu tadi mengisahakan pohon di tabing. Bumi mengisahakan adanya Allah. Isi keduanya mengisahakan adanya Allah. Lalu adanya Allah itu nang kita pandang, bukan adanya yang lain daripada Allah, atau mungkin bahasa kita kampung, kisah Allah itu nang kita janaki, bukan kisah nang lain daripada Allah. Sebagaimana kisah pohon di tabing itu nang kita tuju, bukan kisah pohon yang lain daripada di tabing. Nah, mudahan paham. Jadi kededa sebenarnya nang menghalangi akan kita daripada meesaakan Allah tu kededa. Jadi berapa buting pun benda tetap yang baisi wujud itu satu. Bukan dua, bukan tiga, bukan ampat. Dan nang kawa menulungi itu seikung, bukan dua, bukan tiga. Fala hajiba. Sebenarnya kadada nang kawa mendinding kita dari memandang nang manulung itu seikung aja. Jadi kalau urang tukang urut datang meurutakan kita, itu kisah seperti pohon dalam banyu. Nah, mengisahakan bahwa ada urang nang bisa meurut aslinya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini kisah tentang Allah, bukan kisah tukang urut. Jadi kadada mendinding si tukang urut itu akan kisah bahwa nang kawa menyembuhkan kasilahu tu Allah. Kadada. Fala hajiba. Sebenarnya tu kadada nang mendinding. Malah semenyaan nang ada ini membuka rahasia itu. Memadahakan lawan kita, menjelasakan lawan kita. Jadi kadada nang mendinding. Illa nang jadi ada dinding di dalam hati kita. Tawahhumu wujudi ma siwahu. Perasaan bungul kita bahwa ada yang lain dari Allah. Jadi bungul itu nang mendinding. Seandainya kada bungul, melihat banar, nampak banar. Cuma karena bungul, kada pinandu, lalu perasa kita ada pohon di banyu, lalu kada bejalan, takutan. Padahal kadada, kadada kisah. Kisah tu kadada. Jadi langit kadada kisah sebenarnya. Bumi kadada kisah. Tukang urut dengan kelihayannya kadada kisah. Seberataan nang ada di alam ini, sebanyak apapun kadada kisah selain satu kisah. Jadi fala hajiba. Fala hajiba. Jelas sudah kan? Mudahanlah mengerti, mudahan paham. Nang jadi kita tu model ada yang lain, kita baiktikad atau beperasaan nang tesalah jua. Sangka. Sangka ini nang meolah kita jadi salah. Takacak sangka, kada melihat kenyataan. Orang kepal 18 kita sangka bejina, nahap kita menyangka, kan kita nang salah. Urang ngitu belum tentu inya bujur bejina, busiah inya maunjun. Kan sangka nang meolah kita terjebak tu sangka. Sangka kita urang sugih ni meongkosi, sangka kita. Sangka kita tukang urut ini ada kisah, urang sugih ini ada kisah, sangka kita. sangka itu kita kaca. Nah, sangka itu dalam makrifat balum makrifat. Ngaran gin syak. Syak tu sangka. Sangka tu jar urang Banjar sako. Sako. Sako tu kantong. Sako ya. Sako iya. Artinya sako, artinya ragu aku. Kan kaitu tah. La ghair, kadada alasan lain. Jadi sangka ini membahayaakan lawan diri kita sendiri. Oleh karena itu, ada bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala secara umum dulu. Husnudzon itu berpahala. Ini bahasa agama. Husnudzon itu berpahala. Sekalipun kita salah menyangka, tetap berpahala. Suudzon itu berdosa walaupun bujur. Seperti gibah. Walaupun kita menyambati urang itu bujur, urang itu melakukan dosa, kita disebut menggibah. Jadi husnudzon. Jadi ada urang kapal 18, mungkin inya maunjun jar kita. Bapahala kah? Walaupun inya bejina. Datang urang mengetok lawang, mudahan jar kita inya membari duit. Sangka baik nih. Hara sekalinya behutang, tetap bepahala. Hati kita tuh menyangka baik lawan urang. Nah, amun kita misalnya menyangka jahat, Sako inya ni kapal 18 ni melacur. Walaupun bujur inya melacur, bedosa kita menyangka jahat. Datang urang ke rumah kita, bah, ini behutang kada bayar banar ai. Di hadapan ngini lain pada nang itu. Dah pasti nih datang nih behutang kada bayar banar ai. Nah, sangka kita nih. Nah, walaupun akhirnya inya bujur datang ke kita, dasar handak minta duit, behutang dan kada bayar. Walaupun bujur, sangka jahat kita tuh bedosa. Justru itu, agama membimbing hati kita supaya barasih maamalakan husnudzon. Lebih-lebih kalau bisa berbuat baik sangkalah lawan orang nang jahat. Kalau lawan orang nang baik tu kada usah dilajari. Lawan imam nang rajin rutin di masigit jadi imam, sangka baik kita, itu sudah nyata. Ini nang lawan urang jahat nih, sangka baik tetap, itu nilainya luar biasa. Nah, hikmatnya apa? Satu, supaya hati kita ini barasih. Hikmatnya. Jadi orang yang menyangka-nyangka baik itu, hatinya itu pasti barasih. Kenapa? Karena cirap kalau isinya teh nang dituang pasti teh. Kalau isinya kopi nang dituang pasti kopi. Kalau hatinya barasih, insya Allah nang dituangnya husnudzan. Tapi kalau hatinya rigat, nang keluar suudzan. Nang pertama, supaya hati kita barasih. Beda suudzan dengan menjaga syariat, beda lah. Lawang dikunci bukan menyangka ada maling, tapi karena disuruh, titik. Jangan dilibatakan maling. Unda jadi mengunci disuruh Tuhan. Karena jar Tuhan jagaakan, jagaakan ai. Unda mengunci kendaraan disuruh Tuhan. Beda niatnya itu. Tapi kalau di hati ada tegeretek, unda jadi mengunci lawang, maling menyeraput, nah sangka jahat lah. Sama tia mengunci lawan lawang, tapi hatinya bepender, maling pang betuyuk mengunci ai. Artinya mun kada maling berarti kada melaksanakan syariat lah. Tetap dikunci. Tetap lawang digembok. Kenapa? Tuhan menyuruh. Kada mahadang ada maling, kada ada maling, pokoknya selama perintah Allah ada, lawang kunci. Sama tia mengunci, tapi hatinya bilanya menuduh ada maling, suudzon ngarannya. Bilanya melaksanakan syariat, ngarannya kada suudzon. Jelas kah? Oleh karena itu, kita imbah menyembahyangkan urang mati, lalu khair. Semenyaan tu, kita melihat urangnya beiman aja, kada mati menyembah berhala nih. Bagus saja. Jadi jar kita khair jua. Maka kita menyangka urang ini bagus. Ya kalo? Nah, sangka baik ngarannya. Sekalipun kita kada tahu urang ni kemana. Kada tahu nih hujung urang nih, maka sangka baik kita dinilai pahala. Kita menyangka baik ada alasan, urangnya kada kafir. Ya kalo, urangnya mati beiman beislam aja, kada wani lah madakan khair. Apalagi ngarannya Hair bedahulu. Kada wani lah. Ada alasan. Nah, jadi sangka ini punya nilai, punya kedudukan mulia di dalam hati. Satu, supaya berasih hati, jar. Nang kadua, supaya husnul khatimah. Imam Syafi'i yang bilang, radhiyallahu anhu, ujar sidin, siapa hatinya husnudzan, maka inya husnul khatimah. Jangan penyangkaan jahat lawan urang. Karena sekalipun bujur, sangka jahat tu dosa. Nah, habis ai. Urang bedosa aja kita kada bulih menguya-nguya, malah disuruh mendoaakan, kada bulih menyambati, menghina. Ha? Bedosa itu salah, tapi kada bulih digibah-gibah. Mbah pang didoaakan malah disuruh, apalagi kadada bukti balum lagi salah dan bujurnya, lalu kita suudzon, maginnya ai lalu tasalah bujur, salah lalu ngarannya. Nah, kenapa jadi kita ka WC itu kada wani? Kita menyangka ada hantu, sangka kada? Nah, maulah daur ni sangka. Padahal di WC itu kadada hantu. Cuma kita menyangka ada hantu, lalu kada wani. Kalu pina ada jar, kalu kadada to. Makalu jua, magun-magun kalu baik kalu sebutingnya pakai. Hah? Iya kah? Nyawa nang ini jar. Puasa pina kawa aja pang, doktor menyuruh aja jua puasa, kada papa toh. Cuma hati nih, kalu pina mati jar, kalu kada toh. Nah, jadi semangat hidup. Orang sangka jahat itu mungkin bahasa nang wayah ini tu pengemis apa? Pesimis. Nah, pengemis ja kok. Pesimis. Anu, lamah bulu. Karena nang karas tu gigi, mun bulu tu dasar lamah. Iya kah? Jadi takutan itu harusnya lawan kenyataan, jangan lawan prasangka. Kita ini kebiasaannya lawan sangka itu memakai. Akhirnya terbawa arus. Sangka kita urang sugih nih nang meongkosi. Nah, tadi. Sangka kita, nah. Sangka. Akhirnya sangka tuh berkembang, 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 berikit. Hidup di dalam sangka. Sangka tu kada makrifat, habis ai. Zon, syak, waham, bukan ilmu, bukan makrifat. Ngaran gin sangka. Nah, jadi supaya hidup yakin, jangan sangka, ya kalo, karena tadi menyangka ada nang maongkosi lain pada Allah, itu salah. Ada nang menyembuhakan selain Allah, tu sangka, kada bujur. Nang bujurnya hanya Allah. Bila meyakini, ngaran yakin itu kita sudah memahami hanya seikung nang kawa menyembuhakan, yakin ngarannya, karena cucuk lawan kenyataan. Ikam sebelum ke WC di kamar, ikam kira ada hantu tu, sangka aja hanyar. Masuk WC dasar ada hantu, yakin ngarannya. Nah, mintu arti yakin lawan sangka tadi. Jadi mun balum melihat hantu, itu ngarannya sangka. Amunnya melihat, itu yakin. Nah, cuma kita ini tapakai sangka. Jadi pang al-wali ibnu waqtih. Urang wali itu hidup lawan kenyataan. Yang lalu sudah berlalu, yang akan datang belum dijalani, nang wayah ini ni apa itu nang dikulainya? Nang wayah ini nah apa? Wayah ini apa? Wayah ini tajalli Allah. Allah menampakkan kisah dirinya. Itu pang nang dikulainya. Nang wayah ini jadi bagarak, itu nang dikulainya, badiam, itu nang dikulainya. Nang wayah ini, nang kena jangan dipipikirakan dulu, muna tantu umur. Mikirakan nang seminggu lagi, isuk ja belum tentu hidup. Kada perlu jua dipikirakan, guru ai. Jangan talalu. Isuk makan jua kah jar. Duit semiliar. Bepikir isuk makan jua. Apa nang diraguakan? Nang kada beduit aja yakin. Malam Ahadnya nah bepikir setumat, ah, jinya kada apa-apa lah kada beduit malam ni, isuk makan aja. Kenapa? Undangan tiga buting. Biar kada beduit, makan aja. Kenapa jadi ragu? Ragu itu karena hidup sebelum kehidupan. Tu benang ada ni ja kulai, mangulai nang kadada tu mahayal. Kajung kada baguna ya itu. Han, dimapa aku lagi maulah contoh supaya kita ni hidup di kenyataan, kita hidup sekarang di alam hayal, di alam syak, di alam waham. Nang wayah ini nah, ujar urang makrifat, ujar urang tasawuf, ujar urang nang wali, nang sekarang ini, apa sekarang ini? Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Ingatakan, Allah itu selalu ada, nampak dan nyata, menyertai dalam kisah dirimu. Nah, itu nang ada. Jadi kada usah mikirakan nang itu nang ini. Isuk kaya apa unda jar? Nang wayah ini ja kaini. Kada papa tuh artinya. Kada kalu pina isuk tajuramba jar. Kalu kada tuh. Amun tajuramba jua, salah apa yo? Bejalan sudah di pinggir, bejajak di nang karas. Sebelum bejajak maunyutakan dulu. Kuat kah kada kah? Dagu ai ja tabarusuk. Siapa nang salah? Kada ada nang salah. Kada jaka jangan lewat jar. Eh, kayapa jangan lewat ja ka situ harus. Hidup jangan takutan, jalani terus, jangan begana gin jangan. Karena bila begana harimau waktu migut. Terus aja bejalan, jangan takutan. Habis ai. Kenapa? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Jangan kamu takut dengan yang sudah terjadi. Jangan duka cita dengan sesuatu yang belum terjadi. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Yang penting sekarang ini Allah nampak dalam hati kita. Selesai. Karena khauf dan huzun itu cerita fil madi wal mustaqbal. Yang lalu dan yang akan datang. Kada usah dibahas-bahas. Ujar urang wahini, yang lalu itu kenangan, akan datang belum ada kepastian, yang sekarang kenyataan. No, ujar. Ini ujar. Insya Allah. Nah, contohnya. Wadzalika, bermula contoh yang memudahkan paham. Karajulin, ada seorang laki-laki. Bata, pada malam hari. Fi makanin, berada di satu tempat, misalnya di kamar. Wa arada, dan inya handak banar sudah, al-biraza, beol. Apa tuh bahasa Banjar? Ya, behera. Fasami'a sautar riyah, lalu mandangar inya angin kencang babunyi. Nyaring bunyinya. Bunyi angin tu bilanya nyaring di jalan-jalan nang halus atau di tempat-tempat nang halus tu mah dibesisiut. Kalau angin ngarannya. Min kuti hunaka, yang keluar suara angin tadi dari lubang kelangkang jendela. Bahari kelangkang tu kelangkang. Jendela tu ada tihang ulin tu kan kelangkang ngarannya. Nah. Fadhannahu. Nah, ini salahnya. Dikiranya nang handak behera tadi mengira zairan ay sauta asadin. Dikiranya auman angin yang kencang itu suara singa. Nah, sangka ni nang maulah daur. Famana'ahu dzalika anil birazi, maka mahalangi akan inya oleh suara itu tadi yang dikiranya singa, anil biraz, hakun tebehera di ranjang. Karasinya mun ka WC kada. Kenapa? Ada singa inya. Padahal kada melihat jua, cuma dhanna. Dhanna, bukan alima. Alima melihat. Mun dasar melihat singa jan keluar. Ini dhanna, dhanna aja, mangira. Falamma asbaha, sakalinya isukan nur matahari mencungul, lam yajid hunaka asadan, kadada singa. Han, nang mauk nih. Kita mangira, ya kalo, hantu bulik jam 4 handak ka langgar. Bukah sakali isukan bakandaraan, ya Allah, mukena bajamur. Nah, ini sangka kita, nah ya kalo sangka, kalo nang maulah daur, kenyataannya mukena bajamur, bukan hantu, kada. Hidup jangan di dalam sangka, kenyataan aja. Wa innamar rihu inda ghadab fi tilkal kuf. Hanya saja yang sebenarnya angin itu tegapit, inda ghadab, tegapit fi tilkal kuf, di kelangkang tadi. Jadi suara kaya mengaum, begema. Muh, dikira singa. Nah. Sangka ni maulah daur ikam. Bujuran ta. Jangan tapi menyangka nang kada-kada dulu sebelum bujuran. Wayahini pulang am. Ya Allah, kan tahu sorangan buhan nang maedit-edit nih. Gampang. Ikam dieditnya betatai lawan bebinian. Ya Allah. Nah, jadi jar nang kawan. Siapa pulang nang ini? Takuni lu urangnya. Kalu bujur. Mun bujur, busiah kada. Kita kada manakuni, kada mamandiri, langsung, nyawa ni nah bungul, nah bukti nah bungul. Nah, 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 napa nih? Nah, nah, napa nih? Kada suah tahu unda jinya ngaran bibinian ini siapa. Heh, dasar maling hantu ini. Hidup di dalam sangka, padahal kada tentu bujur, kada tentu. Nang nyata menyangka jahat tu kada tenang, bisa. Kada tenang. Untung orang yang menyangka baik dengan kita, sangat hebat kedudukannya. Masya Allah. Walaupun kita jahat, dia tetap menyangka baik dengan kita. Luar biasa makam orang itu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi, fama hajabahu wujudu asadin. Tidaklah mahalangi inya bahera kisah ada singa sabujurnya. Wa innama hajabahu, hanya sanya nang mahalangi inya bahera tawahhumu. Nah, ini aja. Tawahhumul asadi. Sangkanya ada singa. Sangkanya. Masya Allah. Ya kah? Yang hadir ngini aja nala Allah batajalli dengan bermacam-macam tajalli menampakkan kehebatan kekuasaan Allah. Ya kalo nang hadir-hadir nih berataan. Karena di sini nah ada nang tukang ahli cabut angin. Nah, itu tajalli Allah bahwa Tuhan bapadah unda kawa mencabut angin. Di mana Tuhan nampak dan nyata kisahnya? Iya, di urang nang mencabut angin tadi pang itu seperti ambayang pohon di banyu tadi. Inya itu mengesahakan Allah kawa mencabut angin. Bukan kisah inya kawa, tapi kisah Allah. Bukan adanya pohon di banyu tadi mengesahkan bebujuran ada pohon di banyu, kada. Itu mengesahakan ada pohon bebujuran di tabing, bukan memadahkan ada pohon di banyu. Tukang cabut angin bukan memadahakan adanya itu inya bisa mencabut angin, kada. Ini mengesahakan Allah kawa mencabut angin. Mintu. Kan mudahan paham. Kan paham. Supaya jangan tebinding tadi lawan Tuhan, kaya apa caranya? Kemudian lagi nasihatnya Ibnu Athaillah, "Laula zuhuruhu fil mukawwanat." Pulang. Kalau kada nampak kisah Allah di dalam alam semesta. Jadi, kalau sudah bicara tauhid begini, begini pembicaraannya, kita melihat alam semesta ini udah kayak melihat kisah Allah. Apa nang dilihat lagi? Kisah Allah ai berataan. Ya Allah, masing-masing menceritakan tentang Allah, likulli syai'in maziyah. Semua punya kelebihan, walaupun seorang hamba aslinya punya kekurangan. Dan seorang hamba itu tidak ada pernah punya kesempurnaan seumur hidup inya. Oleh karena itu, kesempurnaan itu hanya kisah tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, aneh-aneh jikam. Nang memirik acan tu ja, namun inya nang memirik nyaman, mun nang lain kada, aneh jua. Nah. Sama nang maulah tapai tah. Aneh jua. Kenapa kah sinkron-sinkronnya kaya itu tuh Tuhan? Unda ja Tuhan kawa maulah tapai hijau. Kena ada habang. Tapai jadi habang, padahal datang di mana habang? Cat habang kadada. Aneh jua. Tapi kita kada bingung lagi, karena memang Tuhan memadahakan itu kisah dirinya, seraba kawa. Kan jadi itu pang, laula zuhuruhu fil mukawwanat. Kalau kada menyataakan Allah kisah inya di alam semesta, ai tajallihi alaiha, menampakakannya Allah atas alam semesta ini. Allah mengesahakan apa gerang? Kisah apa gerang dirinya tu nang dikesahakannya? Bil wujud. Memadahakan dirinya ada, lalu ada langit. Langit itu ada bukan mengesahkan adanya langit, mengesahkan adanya Allah. Seperti adanya pohon di dalam banyu bukan mengesahkan adanya pohon, tapi mengesahkan adanya nang di tabing, bukan adanya di banyu. Mudahan jelas. Seandainya Tuhan kada mengesahkan dirinya yang wujud, ma waqa'a 'alaiha wujudu absar, tidak akan memandang atas alam tadi oleh pandangan yang ada. Jadi kelihatan cangkir ni nah karena kisah Allah. Jaka Allah ni kada mengesahkan dirinya, kada kelihatan cangkir ni. Banyu ni jadi ada kisahnya, kisahnya ni jadi ada. Bukan banyu ini mengesahkan dirinya, tapi banyu ini mengesahkan adanya Allah. Apa kisah Allah di banyu? Menghilangakan haus. Api itu mencungul bukan mengesahkan adanya api, kawa menghangusakan kada, kawa menyucul rumah kada. Api itu mencungul mengesahkan adanya Allah menghangusakan rumah. Nah, di mana nampaknya? Di api. Jadi kalau handak menyucul kertas, ambil api. Bila maambil api, sama memerlukan Allah yang sudah menyatakan dirinya di dalam api. Bukan Allah itu api, bukan Allah belukup di api, tapi api menyatakan kisah Allah. Kan kayapa lagi ta? Bukan tison masuk ke TV, bukan TV iya tison, tapi tison kelihatan birunya di TV. Nah, kayapa lagi? Kaitu pang. Ai lam tujad, jakanya kadada kisah Allah ikam, kadada kisah alam ni. Jaka kadada pohon di tabing tu nah, kadada hambayang. Kadada. Jadi adanya ambayang ini mengesahkan adanya urang. Iya kah? Iya kah? Oh, masya Allah. Wa idza lam tujad fala tubsar. Kalau benda yang lain kadada kisah, berarti kada usah diitihi. Jangan dimasukakan ke hati. Nang nyata aja. Nang jadi kisahnya ada tu kita menyangka, bukan benarnya. Benarnya itu yang adanya satu. Iya kalo? Perasa kita nih, perasa kita tison tu ribuan, padahal tison tu sikung aja. Gara-gara kita melihat di TV dan menyangka tison tu banyak. Sangka itu nang menipu, bukan kenyataan. Kenyataan tetap satu, wahidun. Nah, ini kena tu bab tawassul situ ta. Nang jadi ada tajalli-tajalli ni. Datang ke tukang urut, tawassul ngarannya. Memakai tukang urut berarti menjunjung perintah Allah. Itu aja. Bukan menuhanakan, kada. Kada. Fawujuduha, sebenarnya adanya alam semesta ini, innama huwa bitariqil ariyah, itu adalah model dipinjami oleh Allah. Wa zuhurul haq fiha. Contoh kedua, bermula nampaknya kisah Allah. Masya Allah lah, pengarang kitab ni behimat handak memahamakan ni lawan kita. Jadi nampak Tuhan, nyata Tuhan. Satu, bukan dua, bukan tiga. Fiha, di alam semesta, di mana-mana. Itu misalnya kazuhuris syamsi, semacam nampaknya matahari. Fil kuti dzatiz zujaj, di lolongkang nang bakaca. Nah, jaka misal lain tu di caramin. Kita hadapakan ke matahari, ada kada di dalam caramin tu matahari? Ada kalo? Ada. Nah, dihadapakan caramin tadi ke tawing, untuk lo memancar kada? Ya lah, memantul cahaya nang di kaca tadi ke tawing. Nah, siapa yang menyinari tawing? Matahari. Berapa buting? Satu. Siapa madahkan dua? Siapa madahkan tiga? Siapa madahkan empat? Yang memancarkan ke tawing, hah? Itu tetap matahari ngarannya. Apakah matahari tadi ada di kaca? Kada. Tetap aja di atas situ. Apakah dua? Kada. Tetap satu. Mbah pang nang matahari di kaca ni apa? Mengesahkan nitu nah. Lebih nyaman lagi, kaca pembesar. Biasa kan nang bulat gonol gaduk nitu. Hadapakan ke matahari, ya lah. Lalu diserapnya matahari tadi modelnya, diarahkan ke korek api. Belerangnya nih. Hadapakannya sutup jar. Kenapa? Menyala si belerang tadi. Nah, matahari nang mana nang menyalai mana? Itu jua. Di dalam sini apa matahari nang di dalam sini napa? Mengesahakan nang itu nah. Madahakan nitu nang menyucul. Nang matahari di dalam sini ni mengesahakan nitu nang menyucul. Inya ini memadahakan bukan dirinya nang menyucul itu, tapi inya mengesahakan bahwa nitu jinya nang menyucul. Maka semua makhluk ini mengesahakan tentang Allah Ta'ala. Lain pada Allah nggak ada kisah. Semua. Nah, semua alam semesta ini, dari langit, bumi, matahari itu bagai kaca pembesar tadi. Ya. Mengesahakan tentang Allah yang satu. Nah, semua dari langit, bumi, matahari, bulan, bintang, semua yang ada, bukuan asalnya dinamakan Nur Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka nur Nabi Muhammad inilah matahari kedua yang mengesahkan matahari asli, yang menceritakan habis tentang matahari asli. Maka boleh kita katakan kaca pembesar menyucul belerang. Boleh. Dalam ilmu majas, dalam ilmu balaghah. Anta syamsun, engkau bagaikan matahari. Anta badrun, kau bagaikan bulan. Siapa dia? Sayyiduna Muhammad bin Abdullah sallallahu. Nah, ya, ini hebatnya Rasulullah. Hebatnya. Kalau Allah bisa bertajalli di mana-mana, di langit, di bumi, di matahari, dan semuanya, Rasulullah pun mengesahkan beliau ada di langit, di bumi, di semua tempat. Beliau mengesahkan tentang hebatnya Allah, tentang itu kisah Allah dalam cerita diri beliau. Beribu-ribu orang yang mati, Rasulullah ada dalam kubur. Ketika Mungkar Nakir bertanya, "Man hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in?" Siapa laki-laki yang diutus ini kepada kamu? Tentu orang beriman menjawab, "Huwa Sayyiduna Muhammad." Di Mekah meninggal, di Madinah meninggal, di Banjar meninggal, diimbai menalakinakan Rasulullah haja. Nang mana nang asli? Semua asli. Asli semua. Itu Mbah Saleh di Surabaya tuh, parak Masigit Ampel tuh. Sembilan ikung, untung sembilan, jaka 200. Mbah Saleh tuh. Nah, asli loh. Mbah Saleh bujur. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Jar urang kada bisa batajwid dah. Jadi tadi pohon dalam banyu, sekarang misal matahari dalam caramin. Ya kah? Dua tapi satu, satu tapi dua. Bingung jadinya. Tapi seandainya kita diberi izin hanya menggunakan matahari yang di cermin, kita harus taat dan maasi kepada Allah. Kalau Allah menyuruh paraki Rasulullah, turuti Rasulullah, cintai Rasulullah, sama menurut aku, sama mencintai aku, udah sami'na wa ata'na. Kita nggak boleh protes, nggak boleh mehual. Nah, udah. Karena dekat dengan beliau sama dekat dengan Allah. Karena dengan beliau kita kenal Allah. Seandainya beliau kada cungul, kita nggak akan tahu kayak apa Allah. Dasar manusia pilihan, manusia terhebat, termulia di alam semesta. Nah, sama suara aku nih, betuyuk kalau di kolam, berapa ikung akunya? Tetap sikung. Ya Allah. Nah, biar gamat suara kolam nih, tapi ikam mendangar. Kada nyaring nih. Berapa ikung di situ ada kolam, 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 banyak lah. Berapa buting aku? Sikung. Nah, berarti kolam itu menceritakan adanya aku, bukan menceritakan kolam besiwara, kada. Kolam itu kada besiwara. Kolam. Kolam lo ngarannya nih. Nah, malam Sabtu tadi bagus, malam Sabtu ini kada bagus. Itulah Allah Ta'ala, habis. Ini aturannya mun bagus tuh jangan dikutak-kutak lagi. Tapi Allah Ta'ala bisi kelakuan rame ya. Mbah kayak apa? Senyum Habib. Wa illa, sebenarnya matahari yang di kaca, fahiya fi dzatiha adamun mahdun. Matahari yang di kaca tadi nggak ada satupun. Walaupun di kaca tadi nyeraput matahari, kada, kedua-duanya tetap wahidun. Nah, cuman nang wahid tadi diceritakan dengan bentuk di dalam kaca. Iya kan? Hah? Nah, Allah yang mukhalafatuhu ta'ala tadi nampak dan nyata kisahnya di nih. Bukan Allahnya nang ini, lain. Lain. Nang bisa behera nih. La wujuda laha fi dzatiha. Non. Nahap lagi tuh adamun mahdun la wujuda laha fi dzatiha pulang. Kadada kisah dirinya tuh, kadada di dalam kaca tuh. Apakah matahari nang di langit tuh turun ke kaca? Kada. Apakah kaca iya matahari? Lain. Tapi handak tahulah kisah matahari di atas tuh kisahnya. Jadi baskom jurang bahari andaki bisi banyu, ada kada matahari? Nah, atau bulan dah jurang lihati. Nah, mun langsung melihati matahari kada kawa, silau. Silau men. Nah, saya maambil banyu, nah, menjanaki lawan matahari. Sama ya sudah menjanaki nang itu jua. Sama, sama aja. Nah, lalu asik memandang nih, oh, tenggelam ia di dalam keesaan. Seakan-akan dia memandang matahari yang di atas dan tidak ada dua, tidak ada tiga, satu dalam segala hal. Kama taqaddama ghaira marrah. Sebagaimana ma penjelasan taqaddama sudah lalu, penjelasan itu ghaira marratin, hal keadaannya kada sekali. Kisah matahari dan contohnya di kaca. Kan jadi mudah-mudahan kita paham bahwa satu yang kita kaji adalah wahdaniyat. Yang kedua kita tawassul. Ialah tawassul. Ialah tawassul. Wa yuhtamalu wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha.